Hi everyone on YouTube. Okay, right now you can learn to speak Lao and English all together. Okay, so I raised up one lesson talking about the weather. Okay, you can repeat after me. How is the weather today? How is the weather today? มื้อนี้อากาศเป็นแนวใดมื้อนี้อากาศเป็นแนวใด How is the weather today? Okay, so มื้อนี้ today อากาศ the weather เป็น is แนวใด how was the weather yesterday? How was the weather yesterday? Okay, you can repeat after me. How was the weather yesterday? มื้อวานนี้อากาศเป็นแนวใดมื้อวานนี้อากาศเป็นแนวใด How was the weather yesterday? มื้อวานนี้ yesterday อากาศ the weather เป็น was แนวใด how so how was the weather yesterday? So the word yesterday show the past time, past meaning. So the verb to be it's changed to was. Okay, the was here is past simple of the verb to be. Okay, how was the weather the day before yesterday? How was the weather the day before yesterday? Okay, you can repeat after me. How was the weather the day before yesterday? มื้อซืนนี้อากาศเป็นแนวใดมื้อซืนนี้อากาศเป็นแนวใด How was the weather the day before yesterday? มื้อซืนนี้ the day before yesterday อากาศ the weather เป็น was แนวใด how and you can reply the question. Today is very hot. Today is very hot. Today is very hot. มื้อนี้อากาศร้อนหลายมื้อนี้อากาศร้อนหลาย Today's มื้อนี้อากาศ is the weather ร้อน is hot หลาย is very. Okay,
Today is very cold. Today is very cold. You can repeat after me. Today is very cold. Today is very cold. มื้อนี้อากาศหนาวหลาย มื้อนี้อากาศหนาวหลาย Today มื้อนี้ very หลาย cold now. Today is very cool. Today is very cool. Okay, repeat after me. Today is very cool. Today is very cool. มื้อนี้อากาศเย็นหลาย มื้อนี้อากาศเย็นหลาย Today's มื้อนี้ very หลาย cool เย็น Okay, today's lesson is finished now. Please like, share and subscribe my channel so that you can learn more lesson. Thanks a lot. See you next time.